Kucula laa msisi omncinci phaa. Kucula laa nomngqushana phaa. Yho. Gamanqinqi, gamanqinqi, ngongqongqo. Kucula elaa dombolo. Yho. Yho. Jonga sipha uhluma. Nalantsi isepha ungenise endlini. Ndithi hayi bendithetha ngabapha kuzinaka ndithi hey. Uke wayozineka. Ayotshona kutsho. Ilanga elikhona imini ebelapha uzinaka. Eh. Sekulethi. Hey! Itshotsho. Utshotsho. Iphelele phi? Oh, thetha uba nawo like uyazibona uba uyazimisela. Into uba into ndiba ndiyayenza oyenzayo. mna ndiyazixelela ngayo futhi ndiyayifuna uba mayibonakale uba ndenza nina mayibonakale futhi ngase ndibe nabantu abandiphushayo. Uba bancedise. Uyabona uNolfefe lo, uNolfefe uyayazi uba into edibene nam ayidedi mva, ibheka phambili. Uyatsho nje athi uba ngaba akuvumanga wena ndiyayazi uba izupasa. Uba ngaba kuvele kwacaca wena, hayi ndiyayazi uba iyahamba. Iya phambili. Ubone ukuthi uba thina usincedise kangakanani. Hayi, Yebo. ndiyafuna into ibheke phambili, Uba ndiyafuna into ungasincedisanga ephushayo. ngetheba ngoko. Yabona ndade ndathi isingaske mane kusiziwa apha ndizasinika itshansi mna xa bezile ndihoye le nto uba mayibekho, ndifuna into ephumayo umthetho lo. Ubona uzineka wenze isipeliti. Ndibe lapha ndamfundisa esinye isitishi emakasihlohle, jonga nasi isitishi endimfundise sona. Ndathi ndifuna enze izipeliti ngesaa sitishi, enze intsimbi yentloko. Ke apha efunda intsimbi yentloko. Laa ntloko ayenzayo ngoku. Laa nto eyenzileyo uthethe kuwe kanye yenze ngokwakho. Ndibonisile ndani makenze. Le ibhlu esipeliti senziwe nguye. Hayi, basenziwa nguye. Senze Ndithe makaqhuba. nyhani. Ndathi ke ngoku funeka enze ezinye izipeliti ngale nantsika, ngesi sitishi. Le ntsimbi, Ensihle. enze intsimbi yentloko ngesi sitishi. Ewe. Enze iintsimbi zesihlahla ngesi Ngesi sitishi. sitishi. Qha engenzi ibe zemhlophe ngekwezi, yegqirhakazi le ndiyenzayo mna into. Angenzi ibe yamagqirha yena. Enze, ndimbonisile ndamfakela Ibe nekhala ikhala nekhala. ne. Emakajike ngayo. Ndathi uzuhambe uhambe uxoxa phakathi uphinde ufake enye imihlobo enye ikhala. Ngolu hlobo. Bona into ufuna Jonga azo. Uyabona nje bijinga. Yima, iphi khaya ndinayo ifoto yayo laa nto. Ya. Nje bijinga, ndiza kubonisa, uzayithi nje ngelapha ngohlobo. Uyithungele yonke ngelaphini. Uyabona amakhwenkwe amangasoluka ndiyakwazi uwaphothela kuyo. Izothini asikwazi uphotha ndithi osuka into enamsebenzi ayafana nophotha inwele ngabantwana baphotha inwele. Qha kuyeke nje uba ke thina siyiphothela apha emthungweni. Uyiphothe nca, ithi tshwi ibe insimbi. Okay, yho, imdaka kule fowuni nantsi. Uyabona ke nje binjena nje. Uzawuthatha obu boya. Uyabona obu boya? Abudibanisa bonke kakuhle ungabususi, ubuthi nca, buthi straight. Unyuke apha. Yes, uqhawula le ntsimbi, uqhawule le ntsimbi lijingayo. Thatha obu boya ubuthi nca kakuhle. Wogqiba ubuthi nca kakuhle. Buthungelwa kwesaa siziba ngelo xesha xa ngaphakathi. Ndibuthungela phi? Bungaphakathi esizibeni. Funeka ilaphu Oh. elimhlophe. Ulithi elalapho, ubuthi kwelalapho, ukhweze straight. Kanje. Uzothini, uzoba netshansi nini na? Babefama into yoyenzela phaa kuwenu uba yintsimbi yakwenu. Ndiyokwenzela phaya. Okay, Kuba wena. yintsimbi yakwenu, ngase ningayenzeli komnye umzi, yabo. Loo nto yoyenzela phaa kuwenu. Ndikwenzele kakuhle ithi. Sogqiba ke ube nelapho ke naba yishethi endala. Ndiyithi kakuhle. Sogqiba ke ngoku sizofaka laa mingqa yayo. Okay. Ijinge ngaphandle kuyo kodwa yona igqunyiwe uboya obuya bonke. Uyadinga. Ndicela ubuze maxa usithi yintsimbi yakowabo kufuneka uyenzele phaa, kutheni uyitsho njalo loo nto? Yintsimbi yakowabo, yintambo yakhe yakowabo, buboya benkomo yakowabo. Okay. So ke yintsimbi yakowabo, ayontsimbi yomnye umzi. Noba angathi mhlawumbi kuthiwe iqhawukile okanye uye wagula wasweleka, ayisinawusuke nje kuthiwe iyotshiswa, izawuthatha iswe ebuhlanti, iyanqunqa iswe ebuhlanti, ifakwe ebulongweni. Funeka iphelele phaa kowayo. Ayipheleli komnye umzi, naye lo angahambe eshiya emizini. Naxa eyenza akwazi uyenzela kwenye Ah, indawo, inyanzeleka ayenzele Inyanzeleka ekhaya. eyenzele kowabo. Yintsimbi yekhaya. Okay. Yintsimbi yakowabo. Intsimbi yakhe laa nto yothiwa ngelinye ixesha kuthiwe hayi umntana unamahlawe makokwenzelwa intambo kowabo amaqhina. Intsimbi enjalo ke le. Mhlawumbi uba uziva ungekho rayithi, thatha intsimbi yakho uyayinxiba, ulale, uvuke urayithi. Uba ungumntu ongayinxibiyo ke, qoba hayi andidibani uyinxiba kum. Uyakwazi uyifaka phantsi komqamelo, ulale. Yima ke, wawuyicingiswe yintoni wena into yoba uyenze loo nto? Ndandigula. Wayeyigulela. Ndandigula. Okay. Kwanyanzeleka makenzelwe intambo yakowabo. Then like the hair from it, where did you get it from? From lo msebenzi beniwenza wo? Yakudala le nto, yakudala. Ithathwa enkomeni koko, so ikhaya nekhaya linenkomo. Inenkomo Inenkomo yokuxhwitha, so yokuxhwitha le ntsimbi. Yabo, before ithathwe kuqale kuthethwe nayo, kuthiwa kwathethwe, and then ixhwithwe ke ngoku. Yabo, there's a Khaya special nekhaya. kind. Yabona ngoku mna apha kweli khaya nalowa mzi nalowa siyifemeli mos kanje. Njengoba siyile femeli, inkomo ekuxhwithwa kuyo apha iyi-one yalapha. Asikwazi noba laa nkomo sithi singasuke siyixhele nje, and laa nkomo xa igugiswa, xa kuthethwe kukhutshwe enye, umntana wayo. Ithi ke ngoku kwabe kuthathwe umntana wayo, kuthethwe ke ngoku uba kuzawusetyenziswa lo mntana wayo ngenxa yoba yona indala. So ke izawunqunyulwa. Le nkomo xa inqunyulwa ayikho omnye umzi. Inyama yayo funeka ityiwe apha, amathambo ayo aphelele apha. Noba mhlawumbi ndingacacela ukupha, andikwazi ukupha iyotyiwa komnye umzi. Funeka ityiwe apha, iphelele apha. Ngoba yinkomo yentsimbi yekhaya. Iphilisa abantu. Iphilisa abantu. Wow, okay. Yazi ngoku laa ndaba esiye kuyo. Ndathi xa ndiphuma kwathiwa, heyi mama, uyithethe yacaca, besingazazi eentsimbi. Hayi, uyithethe yacaca. Nyhani, umntu angayithatha Spokesperson. light, yazi, acinga uba nje ngumdecorator othile. But yonke into Yabaqala ndithi le iyathetha. ntsimbi iyathetha. Yonke into Yaba iyathetha. ndithi le ayinxitywa nje, inxitywa ngesinxa kukho isizathu. Ayiyo yehombo. Lena yintsimbi yehombo. Ndibaxelele ezehombo, ndibaxelele ezingenzo zahombo. Yho, baqhwaba izandla bothuka bonke. So imnandi xa ndizava umntu ofana nawe uzazicacisa ezi zinto uba yeyantoni, and imnandi ke ngoku xa ndizava uba andikho ndedwa kule nto yofuna uzazi ezi zinto. Because ndandicinga uba ndim ndedwa umntu orhalela uzazi Hayi, ezi zinto. ndeva phaa kulaa ndawo besiye kuyo. Usentolele? Sasiye eStutterheim. eStutterheim. Sasiye that International Museums Day prep. Well, it was International Museums Day celebration. It was on that day. So mom, so why nguye wayozithethela phaa cacisa ngentsimbi and, That's beautiful. yeah. Futhi akho mntu wayekho aphinda wavela ngento yentsimbi. Ndiyeva uba wonke umntu, abanye bebengazi ngokuba amagqirha, ndibaxelela ngeyabo yamagqirha. Ndithi niyabala le ntsimbi, yintsimbi yomntu xa evume ukufa, wagqiba uvuma ukufa, wayonikwa umtshoba wakwabo, inkomo yakwabo. Ezanikwa itshoba lenkomo yakwabo, anikwe intsimbi enkulu yakwabo yobugqirha. Ndibabonisa, ndiyiphethe.